log drum has been significant in all social and cultural facets of the Nagas. Even today, it is considered a treasured possession of the clan or the village. It was used to signal emergencies like catastrophic fires, approaching of enemies, to call for meetings, celebration of festivals, or welcoming heroes from battles with a unique rhythm for each purpose. The rhythm and tempo of log drum beating played by the Mopong Hong Kong Students Union today is known as Kham Mei, which celebrates the warriors returning from battles with the heads of their enemies as trophies, which were then kept above the log drum. The warriors beat the log drum in a rhythm with bright and vigor. Today, as we will celebrate the KSU Platinum Jubilee, let this synchronized beat of the log drum signify the peace and unity amongst the Konyaks, aiding the progress of Naga society as a whole. Good morning to you all. Honorable Chief Minister, Government of Nagaland, Shri Neiphiu Rio. Honorable MLA, Government of Arunachal Pradesh, Shri Gabriel T. Wangsu. Shri K. Konyam Konyak, Honorable Advisor, Treasuries and Accounts, Art and Culture, Government of Nagaland. President NTPP, Shri Chingwang Konyak, Shri Lanu Toshi Aier, President Ao Kakatse Mungdang, Shri Bhaskar Borgohain, Joint Secretary ATASU Central Committee, the convener of the Planning Committee, Platinum Jubilee, leaders, invitees, dignitaries, ladies and gentlemen, we welcome you to the 75th Jubilee celebration of the Konyak Students' Union. Tenyihpu 75th shepupa Konyak Students' Union Jubilee Cultural Titan te jempu moilan te nap mei. Üwangne, wangpen 125 shao te, Konyak tangshimlan juteih te hatüo kihpu, shaotan meilak ngao pha tampu Youngwanpa Kahwang te moiman pha. Nyanne ngohpu program ke i tai kenang. Jubilee Cultural Titan, nyih 13th December 2023, hipak 10 a.m., theme Enculturation, yinjengpa, Pajai Neiphiu Rio, Honorable Chief Minister, Government of Nagaland, yinponpa, Pajai Gabriel D. Wangsu, Honorable MLA, Government of Arunachal Pradesh, Kamshulok, Mopong Hong Kong Students Union, taitam woilak, Jeinao Andrew Shakai hei Nyanao YM Shongna Konyak, yoplak, Reverend Dr. A.M. Pongba, ünpon ngao, Pajai Atong Nyanlem, Convener, Planning Committee, ünpon hem, Children's Choir, hengpu ngao, Pajai K. Kongam Konyak, Honorable Advisor, Treasuries and Accounts, Art and Culture, Government of Nagaland. Mongmei ngao, üwangpa ne, Paje Chingwang Konyak, 12th KSU President, i shupa ne, Jainao Lanutoshi Aier, President Ao Kaketshir Mungdang, lümshupa ne, Jainao Bhaskar Borgohain, Joint Secretary, ATASU Central Committee. Yin ponpa mepu ngaolan, Pu Hemwing History Project, yin chengpa mepu ngaolan, Jubilee Cultural Taitam hei mo jao yoplak Reverend E Yengphong Konyak, üküm ne Pu Wanglem taihapu ngohlak. Program me nyanyang phei, tenyihpu ükengnyu, English ngao me enculturation she phayange ngohnang. Hatüo hanghe shi she i kema, teman jajing Pu Wanglem ülang jeng, shinge manlak, hüyange tao sha me shopu ne yeji. Hatüo Pu Wanglem ülang me yahpapu üngan hei kon mei, tenyihpu jun me-o jonlak jingne ipu ngohnang. Hatüo ükengnyu, taitaoyange tenyihpu nyih mei nyih program ükongwang taiha. Ngaolan ja jai te tamnang, hatüo me Konyak jatnu students mo wante yinpa üpa ma peipu ngeyange yong mo mei yahnang, iman ju taipu ne topu program me English me woi taiklak. As we prepare ourselves for the day, As we prepare ourselves for the day, it is essential for us to invoke the leading of the Almighty God. May I now invite Reverend Dr. A.M. Pongba, Mission Secretary, Konyak Baptist Bumeinok Bangjum, for the opening prayer. Let us look to the Lord in prayer. Kahwang te phanne pha yok kene. Hallelujah, ajaopa, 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 wangdang üyin Kahwang. Wangnyak wangngai üshei me, Khrista nang yahyang shapshi, Konyak jat te liphei jinte nang ngohnang. Tenyih-o Khrista nang teman phei ngohnang. Opa nang te menyong phapu yo. Kahnam yanghan hipak me nang kahta linge ngai. Hüyange jat te lili linge ngai. Taolan yo me, Konyak-o jat ja ne nange lingyangki. Pümkeng me ngohyangki. Hüyangpoi Kahwang nang kaiye, shingai manpu mük epe tem me, tenyih Konyak jat te li woiye, keme peipu 75 Jubilee, tenyih taitem nyishipupa jone peinang. Üyin Kahwang opa nang te menyong phapoi. Hanghe opa hatüo taitem me pha ngohyahpoi. Aoyinne meitam yah ngohyahpoi. Hatüo lili yah tailak jingne, wangdang tatan ipyange, üjao yaha kaiye, tomante opa nange langwoi pha, kahtoknyu meihi i ota mohipu yeji, hongli mongmeipu yeji, hüyangpoi Khrista nang müktishiwa tamlak jingne hatüo taitam yahpu ne meang tem pha. Nang shüpshe haopu, nang kaiye, nang me ngohpu kinhei mongjang phapu kaiye, shüpshe yahyang mongjang phapu kaiye, nang me ngohpu chingmei phapu kaiye, hatüo kahtoknyu wangngai ne tampu, hüyange Konyak jat te li, tüokhei, shingai mane taipu, wangngai ne meang tampu, hatüo nangte minyong phalak jingne, hüyange nang yilolak jingne, nangte i shilak jingne, nang shijam üne nyelak jingne, hatüo yahpu taitam jane meang tem pha. Sha jone tailak taitam nyang nang yaksha te phan phana. Our loving and living Heavenly Father, we come before the throne of grace with thanksgiving, for thou hast done a great thing for us. As we begin our program, may your presence be with us. We commit this program unto thy mighty hand. We ask all these things in Jesus' most loving name. Amen. To set off what will definitely be an enlightening morning, we have Shri Atong Yanlem, who has worn several hats in the Konyak Students' Union. He served the KSU as an editor in 96-98 tenure and as an advisor in 99-2001 tenure. Today, he plays an instrumental role as the convener of the KSU Platinum Jubilee, and we welcome him on stage to establish a tone for this morning with his welcome address. Good morning to you all. Comperes of this morning session of the 75th Platinum Jubilee of the Konyak Students' Union. Before I proceed into my short speech, I would like to acknowledge Shri Neiphiu Rio, the Honorable Chief Minister of Nagaland. Sir, your willingness to participate and grace the occasion of the Konyak Students' Union this morning is a sign of great solidarity and concern. As a part of the celebration, we would like to share with you the souvenir of the Konyak Students' Union. May I request the presentation committee to take the time. We also would like to acknowledge Shri Gabriel Wangshu, who is a special guest with us. He is a Wancho Konyak member of Legislative Assembly. We welcome you, sir, and we also would like to felicitate you with the souvenir of the Konyak Students' Union. The history book of the Konyak Students' Union, it is a privilege that it is released for public and community uses. Thank you. The presentation committee may acknowledge the presence of Honorable MLA, Honorable Chief Minister of Nagaland. Sir, may I request you to once again stand up and receive our token of love and appreciation. Thank you. We also would like to share our souvenir with the Honorable MLA from Arunachal Pradesh, Shri Gabriel Tenwang Wangshu. May I request you to kindly stand and receive it. Thank you, sir, for your concern and your visit as and when the people of this district wants you, your presence. We also would like to acknowledge the Honorable MLA, Honorable Advisor, Pajai K. Kongam Konyak. He is the Honorable Advisor of Treasures and Accounts, Arts and Culture. Thank you. We have three special guests with us who will be exhorting in the program. Pajai N. Chingwang Konyak, the 12th President and President of NDPP. May I request him to kindly receive our token of love and appreciation. Meanwhile, we have also students, leaders from our counterparts, Shri Lanotoshi Aier, President, Ao Students Conference. We have also with us Mr. Bhaskar Borgohain, Joint Secretary, ATASU Central Committee. May I request to kindly share with us the souvenir of the Konyak Students Union. Bhaskar Borgohain. Rest of the acknowledgement will be done in the evening session. Of this kind, Jubilee celebration, the landmark among the students community in this part of Nagaland. Well, the formation of the Konyak Students Union is not a coincidence, but it is God's own design and plan to uplift the society from the slumber, from the darkness of life. Well, my part of speech as a welcoming note shall dwell on some of the historical profile as to how the Konyak students was formed, nurtured, developed, and reached up to this extent. After the Second World War in 1945, some young men from westernmost part of Konyak land called Tamlu, they decided to venture into Naga Ao area. Those days, Ao area had already adopted Christianity and there were some schools. There was peace in the world after the Second World War, and they decided that they should experience some new way of life. With the visit of Edward Winter Clark to Akhuya and Yimpur in 1872, there were already people who were interested to attend schools and basic education. Some of the young men from this village decided to go to Akhuya and Yimpur, and they studied the basic education, the three R's, reading, writing, and arithmetic. They returned home and they formed the Konyak Students Union in 1948. And the first president was Late L. Hankong. This is how the Konyak Students Union came into being. As we celebrate this jubilation, I would like to convey the message of Konyak through the president of Ao Students Conference, that Konyak people today, we are very thankful to you, your forefathers, your elders who had hosted us and who had helped and assisted us when we need the most. Therefore, this Jubilee may convey the message, particularly to the community at Akhuya and Yimpur, that yes, this is the celebration out of the help, out of the courtesy, out of the hospitality extended to our founding leaders in 1945, 46, and 47. Therefore, we would like to say thank you to our community in the formation of the Konyak Students Union. Konyak society was extremely in a very, very bad historically, educationally, social setup. They were ruled by certain very powerful Angs. Whatever the Ang says was right. Nobody can question the integrity and the power of the Ang. Hence, the movement of the Konyak Students Union also had certain point of time discouragement. Those days, the dead bodies were not buried. It was laid on a majang and laid to natural decay. People were rampantly consuming opium, which is known as kani. Faces, bodies were tattooed, which was a very painful affair. But it was a moment of honor and pride for every young Konyak man and woman to tattoo her body, his face, etc. Literacy was 0.00% that time. It was a complete darkness. Life was full of fear, hunger, and starvation. During that time, the Konyak Students Union was formed. And particularly the central part of this area was unadministered area. Neither the government, the British government, nor the government of India could ever reach this area, and the people never knew about the outside world. During that time, the Konyak Students Union was formed. After that, they crossed the river Tiku and reached the nearest village called Wanching. And the first ever KSU conference was held in 1950 at Wanching village. More young men, more youths, more students were mobilized. There was social distress. And as I said, the Ang was powerful. And there was a time when this young movement was very discouraging. But slowly and steadily, the Konyak Students Union formed into one of the biggest students movement in this part of Nagaland. In this jubilation, we salute the vision, endeavors, and sacrifices of our founding leaders. Once again, I, on behalf of the organizing committee, and on behalf of the people of this place, and on behalf of all the youths and students, those who have traveled from length and breadth of Konyakland, I welcome you and extend our message of jubilation. May your stay here for a couple of days will be very fruitful, and that we extend our best wishes to all of you. With these few words, I conclude my welcome address this afternoon. Thank you. Children's Choir Mon was formed in the year 2022. It was formed under Mon School of Music with Miss Yaimei Wangsha as the director of the choir. It was mainly formed to encourage the youngsters of our district to share the gift of love through singing. Ladies and gentlemen, we present to you the enthralling voices of a children's choir. Next, we look forward to the presence of an esteemed guest who served the KSU in the capacity of a finance secretary in the tenure 1981 to 83, and is amongst us today as one of the Jubilee patrons. I call upon Shri K. Kongam Konyak, Honorable Advisor, Treasuries and Accounts, Art and Culture, Government of Nagaland, to give the exhortation. Tanapu Purkam Chongpa, respected President KSU and his team, Honorable Chief Minister Nagaland, Honorable MLA Gabriel D. Wangsu from Arunachal, Honorable Ministers, Honorable Advisors, Honorable MLAs, dignitaries, and friends. Tenap, hüyangpu ngao ilak jingne purkam me han ngeyange yong mongmeiye yongnang. Hatüo Konyak kahtok me organization ma ngohnang. Hüyangpoi hatüo KSU phei me wangpu she ha ngohnang. Üwang ma KSU she ngohyangki Konyak Student Conference, hüyangpoi sha Konyak Student Union she ngohnang. Konyak Student Conference ükong wangyang phei me tüo tok phei te woiye wangpeng ja i phei me Pangjim-o ükong wangyangki. Hüyangpoi Kahwang kahshao me shaoshanpalan-a action me hangke yelek Kahwang te ütinglak nyüopu tok te kaiye, iman yak me yu-e hang yeling ok. Hüyangpoi Konyak Student Union-a sha-apu ki ngohpu ne üje. Toman phei hatüo me puyongpa i ngenangki. Toman phei pa je Chingwang, pa je Hoka. Imi shao me lingpalan ngohnang. Toman shao me iman ling peipu. Tüophei me toman-e lingpu. Tüowante wi hokpu jali-e lingpu nyuyo ma ngohyangki. Hangne ma Christianity, education, development, hatüolan yah peilak jingne Konyak Student Union-e yonge pat yahpu ngohyangki. Chinghei ching ütam ma Christian thorom wanglam yah yepeilak ja she iwante, Christian thorom yah peilak wongpong she Student Union hokwante, chingpalan hei student pa me tai tepu, yak no hei, tai haopu ma no hei yahpu, tüo kanphe me ngaiyangki. Ching administration mengyange wangpeng ütam jampano üje, jampano üje she yemeipu yaphan me ngohpu-o ngohyangki. Education jeng mo, kanphe me school ep pha she, master yahkei she, KSU kaiye government phei ta ngaopu ülam ma ngohyangki. Development jeng mo hüke ngohyangki. Mi 1964 mo wange general election yahwante, toman-a wangpeng pen jailak-a yeong mei, special provision, no. Hüyangpoi ngaopa yeong mei yange tüo me lingpu shanpu hangohnang. 74 mo wange hei election yah. Tüo shao ma MLA-a yenangpu khei me, student lan shaha shemin lam phe me, education mo, development mo, yeshe ma, shemin lam phe me, Konyak Student Union yonge important role linge peiyangki. Üne, ching hei ching me, mikshao me lepu ja ngohnang, kainyi kah, hepha she tawante, kahta ütam ya, kainyi ütam ya, student lan te la-o kepyangki. Yang ngo matyangki. Sha shiyongpu ching-a li teki, ching hei ching me kahta ja i hei ngohlak. Üyin me. Te hüke ye hokwante me. Yahpu ma ko phei. Li kim tepu. Hu tu yange, tüo drama hao ne yongpu kih-e, shita me, ya me, tu yang ngohpu hatüo lak ne tam ha she wanto, hatüo mo jamloi mop. Ütang me mangmu ngohpu, kahtok me hanlak keja she wante, tai ha li ha taipu kih-e, phawa min ngai ke ne taiye haiya, kahta manghang ne taiye she wante, jamloi mop yang. Jamloi hok yangki. Chingyang me nok hei nokpa me phao sha ha. Ak free tam. Kahta ya kailak nyoi yanang. Ak i sha ha. Hatüo student kaiye control ne menge linge yeyangki. Chingyang phao sha ha. Hüyangpoi hatüo chingyang phao tu wanto, ching hei ching ütam me ma yahpu ngaiyangki. Nokshong mepu, peijong yet, langlak keja, pe ya aklak keja she iwante, student lan-e force me, tüo ak ne iwante, kahta ütam te yange matpu la keppu tüopu ngao ma ngohnang ching hei ching. Sha ngohnangpu student lan ne ya, hüke ngoh peipu hüya she ta te. Toman shao mepu, payonglan-a, jamloi she, wehok ne tapu kih-e. Yoi ching, mi phei hokpu pa yoi yoi, hüyangpoi yoi ching, administrator lan phei hoklak jingne. Jamloi shangyange linge peipu, tenyih hatüo yaphan te peinang. Tüokhei me, hatüo linge peiyang pheilan, shiyongpu ching-a, yimching me ngohnang. Kahta, üjang ha hei, üyin me ngohnang. Üyin me ngohpalan to, janlao shangshaopu pha shi-o she. Yoplak, jinlalan, toishao ne mengnang. Li te pheilan to, iman yaha toloi mei jing me angtam shi-o she yoplak. Konyak nao, naoshilan toishao ne mengnang. Sha, society, organization ma ngoh tüopu te, hüke hei ngohpu hüya she ta te. Üwang ma KSC shaha linge peipu tenyih hatüo yaphan te peipu ja. Tüokhei me, Konyak Student Union-a, ülao organization phei phianlak ne üjepu. Hatüo lingyang phei, shangyang phei. Hatüo jeng tai kema, hipak hipak me, mikphi onglak no ngainang ja. Sha-apu, kih-e yenang ja. Sha-a, hüyangpu ngao ikei shenang, hüyangpu jeng me, na naoshilan, jinlalan te hatüo inang. Lai manyang phei na naoshilan. Numan-e politics hei ngin te tajang. Election hipak me, lai manyang phei numan-a jing ngoh tüo ja. Nang me voting right ngohpu khei me, aohi te vote phalak kei phatüoh. Aohi candidate te phahu yahpei phatüoh. Aohi political party te phahu yahpei phatüoh, hüyangpoi. Tüopa hei mei ja, tüopa yem mei ja no. Ta, lai manyang phei nang-a. Taowa degree yahyangki she ta ngoh. Degree yahyang ngoh yahpoi nang lai te mong phatüoh she ao. Hangne, competitive exam te manjupu khei. NPSC, UPSC te yu ne peang. Tüo NPSC, UPSC ma nange nyüopu, nange yahpu degree shaha question ne peilak ne jepu. Kahtoknyu general knowledge jampa jampa peilak. Tüokhei lai yampu te mong phatüoh. Politics me, nange yong wong me, pa iye nyüo ngohlak, nang support ne mengpupa ye ngai peang, ülaopa ngai peang. Hüwante, nang wongpong ne mengwante, ngao me jamku she iha shepu-a, nange ngaoyang phei, nange lingyang phei, tüophei waoyange, ngao me jampha, jamku she ye i ok. Nyanyange, jiaku she ye i ok, hüwante toi ma paolak ja. Tüokhei qualified na naoshilan te tao inang. Politics me nang me voting right ngohnang, vote phatüoh, aohi te phayahpoi. Hüyangpoi politics yak yu-e, meiyange yeno keme, numan jingne meilak ja. Candidates lan toman jingne meinangki. Support me lingpu jingne, ngaopu jingne, hüyangpoi nang jingne, yemeilak yaphan no, hipak hipak me haolak ja. Tüokhei politics te meiyange, yakke yejonpu, meihapu, tüo ja. Nyi shepu me. Na naoshilan, ngin te yejanglak, tao inang. Tum ailan toman-a, education yeya okpa hangne papu shishe kema, Konyak kahtok me pema ngohpu taiwante, lock operation, ngin te jangwante, tum ai toman best-a education ya yokpu tao ja ngohyangki. Ngin te jangpa ya, ngin kem aope-o yeyaolak. Ngin phei jang minyao ja. Hüyangpoi, sha-a shangtüoh. Competitive exam me okyange, shotjing occupy ne meng ne ngangtüoh. Na competitive exam me okyange nang hange shotjing ja me shotjang ngohpu ne meng mano. Ngin yam me nang yekemlak. Nang salary taopu tokte, hakpalan-e, pheilaipalan-e, toi linge tampu she ngin pei jonyang jonyang nang tangte pei kelak ja. Ngin te ta jang, ngin yam me ta kem, ngin kem minyao ja. Nangpa kahta ne meng ne ngangtüoh. Ngin-e nang yam pei kelak ja. Shotjing me shotjang phei me. Tüokhei, tok phei me, lungmeilan ma ngohnangpu khei hipak meiyang manya ngaolak ngao-a ma ngoh ship ja. Tüokhei tüo, jinlalan te hengpu ngao ne, competitive exam me okpu ngelak jingne, degree yahyang pheilan-o, lai yampu te, la nyiktüoh, la wange ta tei, üne politics te meiyange. Nan ta win, ngin phei te ta jang, nang kahta ne menglak, nang shampa ne kahta ta meng, nang shampa ne lai meng te, study meng te she, shokono hatüo ngaonang, jaipalan te moiman shi. Next, we have a personality who served the Konyak Students' Union in the capacity of General Secretary during the tenure 1965 to 66 and the President in the tenure 1968 to 69. With a career spanning over five decades, he is currently the President of NDPP party. May I now call upon Shri Chingwang Konyak, the 12th President of the Konyak Students' Union, for this short speech. Mr. Andrew Sakai and Miss Y.M. Songna, Honorable Chief Minister of Nagaland, Mr. Neiphiu Rio, Mr. Gabriel T. Wangshu, Honorable MLA from Arunachal Pradesh, Honorable Ministers, Advisors, MLAs, and ladies and gentlemen. I am very happy to be with you all today in this Konyak Students' Union Platinum Jubilee celebrations. The theme of the Jubilee is a journey through time. Therefore, I would like to narrate in very brief my association with the then Konyak Student Conference. Today it is Konyak Student Union. I attended for the first time in the Konyak Student Conference held at Wanching Village in 1954. Since then, I had associated very actively till the conference held at Wakching Town in January 1969 under my presidency before I joined in politics. I served as finance secretary for some time and then elected as General Secretary, and then the President of the Konyak Student Conference. Through this party, that meant that time it was Konyak Student Conference, we have abolished the practice of third party giving expose, that is overgrade system. Put males and females detox in the party. We have abolished opium mahal from Wakching down, and also Assam Excise, that is Sorap Mahal at Borjan and Naginimora. Prior to 1962, Totok Chingnyu Village Student Conference, three different dialects, namely Wakching Village dialects, Mon Village dialects, and Langmeng Village dialects, were used for teaching in schools in Konyak area. Therefore, there was much discussions in the conference held in the second week of January 1962 at Totok Chingnyu Village. Some members were in favor of Mon Village dialect as common Konyak dialects. But the majority were in favor of Wakching Village dialects. The reason being, the Wakching Village dialect had already been used in many, many years in the majority of primary school, and the hymns and songs and the Bible has been translated in this dialect and were being used in the churches, as it has advanced further than the Mon and Langmeng dialects. After hours of discussions, finally all agreed and adopted a resolutions by the conference to use the Wakching dialects as Konyak common language. In the conference, we have decided that two teams should go for literacy campaign. One group, in our group, myself, W. Seijing, the now retired DIS, and the PNA, and then late Kambai of Chingtang village, then Hanyong Panja of Wakching village, who was in All India Radio retired, and then late Chingong of Liangnu. We started from Totok Chingkho, then Chaunu, and all like that. And see. One interesting thing was at Chingkao Chingnu, Head Kangbura Yongpom refused to implement the Konyak Student Resolution. Our literacy campaign was, number one, to see whether the Konyak Student Resolutions were implemented or not. And the social and education, wherever we go, where there is no government LP school, we keep in reading, read with red ink, because we thought that time that red ink is very important. So with the red ink, we keep to villages to giving permission to open private school. So that way, we went on literacy campaign starting from that side. The other group, led by late T. Manko and Wang Hai, and my friend, this Ching Sen, they went from here to Langmeng and then this Longching and then Chakpang, and then they went to Changlangshu like that. So we were going through and then explaining villages about the social and education, and wherever there was no government LP school, we give permission them to open the private school. When we reached Ukha, and our original program was from Ukha we will go direct to Tawu, and the other group will come also to Tobu. From this Changlangshu, Minyakshu, Pasao, Yongkao, and then Tamkong, like that. But when we were in Ukha, we received a letter, message our other group has sent to us that we must come to Changlangshu, not to Tobu State. Because DC Tuensang, Mrs. Songdok has sent a WD message to Assam Rifle Minyakshu that the KSU leadership campaign should not be allowed to come to Aman Tobu area. So we were asked to, instead of going to Tobu, we went to Changlangshu and we organized second Konyak Student Conference at Changlangshu. And we sent a WD message through Assam Rifle to DC. We are neither undergrounds nor Indian Army. We are a student body, we are for social and education. And the Constitution of India allows for this social and education. So he did not reply after we sent that message. So that way, the then Konyak Student Conference, now Konyak Student Union, we have toured from village to village, educate the people as earlier Atonga said already, and Kongam has also said how difficulty we face, how opposition we face from the villages when we told them about the dead body, exposing dead body and also these tattoos. But I'm very happy that not only in that, even when I say the truth, I hope our religious leader will not mind. Because even from the religious side, the villagers were told to do away with our custom, our traditions. That was the situation. In 1961, when I went to Shillong, in September, there was a Naga Student Freshers Society, Freshers Social at Tainam Hall. I went there. They said that every tribe should come with their artifact or dress. But I was not having. That time my senior was late India taken Mr. Thanglong Yalam. They were in the college, I was in school. So after coming back, I told other friends and the Konyak students that our culture and custom we should retain. So that way, even with the religious, we fought. And I'm happy today that we have realized our mistakes and we are all working to restore, retain our custom and culture. With these few words, because my time is only 5 minutes, so with these few words, I thanks the Platinum Jubilee Committee for giving me the opportunity to say a few words. Thank you. We now have a videographic message on this joyous occasion from Shri Seiching Konyak. He is someone who has played various roles within the KSU as a joint secretary in 1962, vice president in 1964, and president in 1967. Taowa 1964 to 66 KSC president ne ngohpu. Taowa ta toman ya KSC she nyik ngohpu. Shawan KSU she hei taipu yapa. Tüoke tao ngohwante, toman KSC a yonge problem hipak ja ngohpu ja. Hüwante underground yong shem ngai. Hüke ngaiyange underground ne, Konyak Students Conference-a ta ngoh sheyange no, aohi jingne tao conference yahlak kei, tao jingte punishment phalak she underground ngaokeng ngai. Hüke ngaipu tao hangkipe ne she, tao yam taipu, Wanching me brigade camp ngohpu, brigadier pa phei ngao, ngao, hüke yang ki ngao shepu te, üküm ne i janpu-a, Konyak Students Conference ta hangla jime, jimtüoh. Ching me ta jim ma, town me jimtüoh. Town me ta jim ma, lam mo jimtüoh. Hüke yang tao ong kawei. Shima tao ngao ya, yang a, ong a. Conference-a jing jing ya te ya, Mon town me jimpu. Chang hei Konyak boundary-a, hatüo Longching. Longching hei Angphang te ngoiye, lingyang ngohpu toman-e tao. Hatüo ajipu te toman jat shinga, tao ta shiye, Chichang te ngoiye ünpu. Kani mohol jeng-a, 5 years mong me, settle ne meng ha, shiye. Tao me timta tam hapei shiya. Hangne ma teman kahta yong kani hahwanglan ma tüope. Hangpu. Ka ang 1960 me, kani mo-a, Wakching pa teilak ngai. Public front me, yo ong shangpu-a. Kahta manga kahmong mulak. Shitüo kahtalan tao üjai ok. Manga ütang mei mulak shapai. Unimaginable. Sha tao yo ongle mei ne tampu toya tao. Hame jemno shita tu-a sha, shi jao ano. Hangke nahalan-a. Ti ülangpa jin ma, shita tuyang, mongjang-a ja shi she, teman Konyak kala i jaiki. Hüyangpoi, toman ju ma, tao shita tupu, yong yemei ne, mi nyi tepu-a she-o. Shita nyi tulak jing yong fight ne meng, hüyange tao. Tao Konyak student shaoshan ngohyang lak phei me wangpeng 57 years sha ngoiyang. Hüke ngoi te yo numan-e ütei te ngoh jing yo ong jinglan te mongmei wei. Tüopa Konyak Students Union Platinum ngoiye, üyin, tao üyin angpu te mongmei wei, hüyange tüopa Platinum mo yo ong ngoiye. Moimanpu mo ja ne meng, Kahwang meng tam shi. As one of the counterparts to the KSU, and keeping in mind the highly intertwined history of our two peoples, we are immensely pleased to have the President of the Ao Kaketshir Mungdang, Shri Lanutoshe Ao, to deliver a short speech. Thank you for the time. Before I dwell on my greetings, the Ao Student Conference would like to show our love and appreciation to the bond and the friendship we share with the Konyak Students Union. I would like to request the President of Konyak Student Union to kindly come forward and accept this small token of appreciation from our Ao community. Our comperes for today, Mr. Andrew Shikai and Miss Shongna Konyak, our Honorable Chief Minister, Shri Neiphiu Rio, and his entourage, President Konyak Student Union and his team colleagues, Convener Planning Committee and his team colleagues, Shri Kongnam Konyak, Honorable Advisor, Treasuries and Account, Art and Culture, Government of Nagaland, Ministers and MLAs, Government of Nagaland, Shri Gabriel D. Wangsu, Honorable MLA, Government of Arunachal Pradesh, Shri Chingwang Konyak, President NDDP and President of 12th Konyak Student Union President, Reverend Dr. A.M. Pongpa, invitees, dignitaries, students, ladies and gentlemen. I bring warm greetings on behalf of the Ao Student Conference and also convey Jubilee greetings to the Konyak Student Union and the huge congregation gathered here. Thank you for inviting me, and it's been a pleasant journey for me since it is my first time setting my foot on the Konyak soil. Thank you so much, Konyak Student Union. This Jubilee is not just a milestone in time, it is a celebration of our shared commitment to the theme that resonates deeply with our identity, enculturation. It is the living connection to our roots, the cultural compass that has guided through annals of time. As we stand at the crossroads of tradition and modernity, the Konyak Student Union has been a stalwart guardian of our cultural heritage, fostering a sense of pride and belonging among the youth. In the spirit of enculturation, we celebrate not only the achievements of the past, but also the vibrant tapestry of our traditions that continue to weave into the fabric of our community. The Konyak Student Union, through its unwavering dedication, has been a torchbearer, ensuring that the flame of our culture legacy burns brightly in the hearts of each generation. Today, as we reflect on the significance of enculturation, let us embrace the values, customs, traditions, and rituals that defines us. Let this Jubilee be a testament to our commitment to preserving the rich cultural heritage that makes us who we are. In the coming years, may the Konyak Students' Union contribute to thrive as a beacon of cultural preservation. And as we celebrate this Jubilee, let our collective resolve be a resounding affirmation that our cultural heritage is not just a part of our history, it is a guiding force shaping our destiny. Let us be reminded that our tribal status nor our family background will decide our destiny, but it is us, through our sheer will, determination, and commitment, will shape our destiny. As we celebrate this Platinum Jubilee, it is my hope and prayer that the Konyak Student Union will come up with concrete and practical resolutions that will not only impact the Konyak community, Konyak students, but Nagas in general, and write a new history. Here's to the Jubilee that echoes with the spirit of enculturation, uniting us in the celebration of our unique identity. God bless Konyak Student Union. God bless Ao Student Conference. Kuknalim. This morning, we have amongst us an extremely important guest from our neighboring state, Arunachal Pradesh. There, he is a prominent leader of the people of Longding District, home to the Wancho tribe, who are ethnically affiliated with the Konyaks. We are tremendously delighted to call upon Shri Gabriel D. Wangsu, Honorable MLA, Government of Arunachal Pradesh, for his speech. Apu Pam, Achong Aliam, Ibibi, Longpho Shangnyu ma khange, Tihi Mon ma khange, opang anyi, Konyak Students Union ya Platinum Celebrations ma opang tailak ke, no kang Wancho chi kau ma khange, mongkan salam jowan wan ma hai phapu. Haram ngan to le mongmai pu, matai manau, mapu mapa, maho nye na ham phai, apong kap karai le, jowan pang chu, manjong pha le tai le. Nok ya ta tang ka hat pak ma, mi ka ma chu ta ka ho yo. Honorable Chief Minister of Nagaland, the honorable ministers, the MLAs, all the esteemed aunts, elders, ladies and gentlemen. Today, I am extremely delighted to join these grand platinum celebrations commemorating the Konyak Student Union's 75 years of existence with the theme, A Journey Through Time. Today's celebration gives us an occasion to rethink on our achievements and failures as well. And coming this far, despite challenges and so many limitations, is no mean achievement, although more milestones are hopefully to be achieved in days to come. Please recall and see what you were 75 years back and where you are today. And most significantly, it's time to plan what next. Education per se is a complex process, and it cannot remain confined to mere academic excellences or achievements, but it's a wholesome development and a multidisciplinary exercises catering to and dictated by market forces as well. Today, we have thousands of graduates, but few gets gainfully employed. Thousands are in the queue, but only a handful find perfect placements. And especially in Konyak and Wancholand, we have the matric pass, the college pass, but LDA fail. So this is the situation. In Wanchos also, when they go to interview, so they say, "Physical to bhal pra pass hoise de, ami interview jabole ase written te." To written to apunar he dibo to na, moi to nidibo to na. Result ulaise, constable te pass hua nai, graduates. So this is the reality today, and we need to have a rethink on these situations in our areas. And this is where today we all need to work together. Society today has become restless and intolerant. Youths tend to react aggressively against any development in their surroundings. They are very, very aggressive. For example, olopman kiba electricity power nai to power jaise kole, black Blanket bhitor humai kena, blanket bhitor pa dhamadham government ke gali diya. That luxury, WhatsApp para na. To MLA, ministers, officers, government kiman dukh pai ase najane. To itu blanket bhitor te humai kena mobile para gali di thaka to bi ekta besi dangor kotha hoi ase. Because that can really aggravate situations in the long run. We must be able to guide our youths towards non-violence means of conflict resolution. Because for every little thing going wrong, we cannot, not because I am also part of the government, but we cannot hold the government as wholly responsible. I and you as a citizen too has a responsibility. First of all, we must ensure whether we have really shouldered our responsibility well. This is very important. And I also call upon our youths and the students' organizations that we must talk. We must talk and talk and understand and appreciate each other's concerns, even if it is with the government, for getting our issues resolved. This is very important. After all, every government is a welfare government. The government works in the best interest of the people, of the society. And that is that same government which we have elected. And therefore, that government shall definitely understand our problem. But we cannot take that confrontational this thing stand when there are certain differences. And that can aggravate situation in the long run. That would render us intolerant society. On various occasions, I had this privilege of meeting our Honorable Chief Ministers, especially in Mon District. Sir, you might have forgotten. We have met in Longwa also, we have met in Kohima also, we are meeting here again, and so many this thing. You are really a very seasoned politician of the Northeastern region. But today, sir, after having met so many times, today I would like to take this privilege of requesting you, it's my personal request, for your personal intervention in successful execution of road construction from Tizit to Mon and beyond. This is my simple request. And dear esteemed KSU friends, very unfortunately, Tainyak Naolam is not happening. Tainyak Naolam is not happening, despite the fact that blood is thicker than water. The KSU and KU must help our people find facts and bask in the celebration of our glorious past and history. This is my simple request. And I'm confident that the KSU for the last 75 years had with perfection led our people accordingly by catering to the intellectual needs of thousands of students and young talents of the community. Let's remember, being a good student leader takes hard work and sacrifices. Success is all about growing yourself. And hence, to all the KSU leadership, success is all about growing your student friends. And as we celebrate this date today, let's all commit ourselves to grow together for a brighter and better future. And last but not the least, I once again extend my best wishes to the KSU for years to come and pray that it would continue to lead and guide our people in perfect style. Thank you so much. Thank you all. Nyamphoi. We are honored to have amongst us the next dignitary who truly requires no introduction. He has established himself as the undisputed leader of our state and has given us the great honor of gracing this event. He is none other than our deeply regarded Honorable Chief Minister of Nagaland, Shri Neiphiu Rio. Sir, the stage is yours. Thank you, Compere. Our respected President, Konyak Student Union, T. Noklem Konyak, and his colleagues, my honorable colleagues, ministers, advisors, and honorable MLAs. Also, our honorable Mr. Gabriel D. Wansu, MLA from Arunachal Pradesh, who just spoke to us, our respected Konyak Union President and other various organizations and leaders who are here, including our respected Angs, invitees, among them Mr. Lanu Tushi from Ao Student Conference, and our respected Reverend pastors and church leaders who are among us, my friends, students from Mon District, and ladies and gentlemen. Indeed, I am delighted to be with you this morning. At one time, I thought I could not make it, but by the grace of God, I'm here with you. Celebrating the 75th anniversary, the years that had gone by, a journey through time, is very memorable. Today is celebrating in jubilation of coming thus far. I must extend my greetings to all of you, and particularly to the Konyak Student Union, the president, office bearers, and all the federation units and students. And it is my privilege to give my respect and salute to the pioneers who had formed the Naga, the Konyak Student Conference, now Union. I need not go into detail. We had heard the seniors like my president, Mr. Chingwang Konyak, his time as an office bearer and as president. And the student organization who had gone through all the difficulties and achieving. I think among these, I'm told, the convener planning committee, Atong Yanglem, was one of the champion who had carried the students' community and for a long period. And today, he is the convener of planning committee. So I want to congratulate the KSU, the organizing committee, and all the federation body, the students, for coming thus far. Our God Almighty is kind to us and not forgotten this part of the world. As some of the speakers had mentioned, we were in darkness. And when we celebrated the quasquicentennial, 125 years of Christianity into Naga Hills, the theme was From Darkness to Light. Not only Christianity, but it comes along with education. Education means awakening. And to learn to become a responsible human being by transformations and refining. To understand the patriotism and the right and moral values. As some of you, you had related your story. We can imagine how a student body, the youth, try to handle such challenging task among the society, particularly the dead body exposed to nature, to decay, or to taking the opium, kani, and also to eradicate literacy. He had faced confrontation. I have all the reasons to congratulate and appreciate the former presidents, office bearers, till today, and this present tenure holding such a great big gathering, inviting neighbors, and also remembering your neighbors, Aos, who brought this lightening to you and celebrating in this manner. Human being is also an animal. And unless you come out from your savage, your barbarians, and learn how to live as human being, you will be another human being. So, the Western world, they were also one time savage, barbarians like us. But through the journey of time, they also became civilized. And as a student, and you as a student, and now as a learned man, I can say today our society is educated society. But this is through the campaigning of literacy. The quality education has not reached to all the corners of the state. And therefore, I want to go back to basic things. What is education as what I learned and I came through. I've said this in some meetings also. As a student, from A, now you have a nursery, you have a junior, going to school when you are 3, 3 and a half, and 4 means you are already late. But it is Very interesting to know that when you study, first thing you learn is the alphabets A, B, C, D to Z. And after you memorize or you use, you understand A to Z, then the alphabets are put together into words. A for apple, B for ball. Into words put together. And these words are again framed up, put together to make a sentence. And sentence upon sentence tells you the story. That is learning ABC, and you go climbing to the higher classes to understand how to read and write, and then you study about the histories, the geography, the arithmetic, the algebra. And when, example, you read the history, you will read a story in general of moral values. But the history you will read from the furthest BC, before Christ. Then as you go up higher classes, you will come nearer and nearer to you. You study about the ancient Romans, the Alexanders, and Indian history, Europe history. Then we come to Indian history. So, what we learn from the base which reach us, that's how we understand life better. Because you have to know how human being had suffered and how they have come through. And then when you come and reach in the colleges, universities, you study about the country problem, the social, the economic, and the ills of the society. And then after that, you write your mind, your thesis, your mind, which you get doctorate. And so that coming generations will read those books to learn more about the happening of the past and the present problem, and give your vision in your thesis, in your writings, so that it will help the younger generations to come. And education is a period for preparation to face the challenges in life. So, realization and responsibility comes as students. And that's how it is not only the privilege, like our friend Atong Yanglem stated, criticizing government is easy. And all the blames and all the defects, wrongs are the government. But it's not going to help you. You are also should be, as a stakeholder, responsible and play your own parts. Educated person, literate persons, we should not always fight for our privileges, fight for our rights, but duties, our duties, our responsibilities has to be equally thought of. And there is no shortcut. There has to be through the process. There is no shortcut in life for anything. Today, education. I said we are literate. I can say we are educated society, but we are not civilized, thoroughly civilized. Therefore, we cannot face, we don't have quality education, we cannot face the competitive exams, the NPSC, the NSSB, or UPSCs. Even in our election manifesto, we stand by meritocracy, through merit. And that's how there is a joke in the social media also, that the MLAs and ministers' power is only grade 4 appointment. But not only grade 4 appointment, grade 4 appointment are confined to their respective district and land owner issue and on compassionate ground. So it is further reduced the power of the elected. And therefore, every stage you have to struggle. And hard work, hard work is the answer. I'm extremely happy that even in the ENPO area, though you have the backward reservation, many used to come out in the merit list, even in the toppers. We are very proud. But occasionally, or some very few excelling will not help all the others. Therefore, those who are coming out must be coming out with hard work, sacrifices, commitment, and disciplines. I want to share more things about the knowledge. You see, the wise man said, I said we are educated, we are knowledgeable now. A knowledgeable person is a person, how to say, and he say what he learned and he know and he think he know, he say, he can say. The educated person know how to say. But the wisdom, person who is having wisdom, is a person who knows when to say and what to say. So you may have knowledge, but if you are not having mind exercise or having wisdom, you may be knowing, you may be saying the right thing, but at the wrong place, at the wrong time. And therefore, though we know our society, we have to think, consult, and have a feeling of others. You cannot be always Mr. Right. I cannot be always Mr. Right. And therefore, to coexist, when I say something, it doesn't hurt others. And today, we have so many educated people with certificates, with divisions, with toppers. But still, many are not coming out in the competition. As rightly pointed out, today, so many educated unemployed. The graduates, college students, even fighting for grade 4 post. And therefore, we have to do quality educations. And we have to compete so that we will upgrade ourselves and will be able to function in this competitive world. Now, many educated people are here. But as we learn in James 2, verse 17, faith without action is dead. You are qualified, you have a degree, but you are not trying to utilize that knowledge you have. Or if it is not sufficient, you should again skill yourself. You should not depend everything on the government opportunities. Why you should fight to be a servant? You should struggle and work to be a master. And so, this is the time for us to compete. And we have to understand the competitiveness of life today. Our Naga, we have so many problems, including our Naga political issue. Earlier, people had misguided us, divided us, but today we are knowledgeable. We understand unity is better than divisions. Nagas, Aton Wanshu from Arunachal, he speak in your dialect, you can understand. And he can also understand what you had spoken also. You see, the British, so-called British policy, divide and rule. Because of Naga aspiration, because of Naga movement, our society had been thoroughly divided. Nagas in Nagaland, Nagas of Nagaland, Nagas of Arunachal Pradesh, Nagas of Assam, Nagas of Manipur, Nagas of Myanmar. We are not a very small group, but we had been divided into so many parts. And though there is a saying, and the wise people say that kingship, monarchy is one of the best government because it disciplines people and it make everybody works. But when they have the bad king, then the citizens suffer. Now in the modern days, democracy is the best form of government. You have the liberty. But nobody get 100% justice, 100% right. And for our society, we are small and we are further divided, not only into different states, but even to the different countries. Therefore, unity is a must for us. I think the unity, if unity is there. I'm Chief Minister, but I'm not very sure how many underground groups are there. Some told me that it is more than 20 factions. And also, equally overgrounds, civilians, we are also thoroughly divided. And therefore, our solution, our Naga movement, when you are fragmented, that family which is divided cannot stand. That kingdom which is divided cannot survive. The Bible tells us. And therefore, today, we should come together. We just concluded Hornbill Festival. It was a grand success, and it brought so many people across the globe. Because they heard about Nagas, their rich culture, traditions, and seeing in the YouTubes, in the social medias. So, who are coming and reaching us? The most privileged people, fortunate people. Because people comes, they want to come, it is overbooked, but they don't get rooms to stay. They don't get hotel rooms. So that is the situation. And in this, all the Naga tribes going and performing there. So vibrant. We are very proud of each tribe, the cooperations and the support, and showcasing our rich culture and tradition. I hope this kind of unity will continue. We should not be ashamed of ourselves, ashamed of Nagas. We should be proud of ourselves. So, education, quality educations, development, and justice. Democracy, I was telling, we are in the best form of government. And India, this is India, it's not the second largest population. From last year, we have crossed China. We are the highest population in the world. And we are the biggest democratic country in the world. But mind you, if we are divided, our adversaries will destroy us. We are less, so we should be more united. Because even in democracy, like savage barbarians, who is right? Might is right. In the shortest form, who is right in democracy? Who is right in democracy? Majority is right. The voting pattern, whoever get more votes get elected as MLA, as MP. Who won more MLAs or MPs, they rule the state, and the others are in the opposition bench. There's a division. And if we are, as it is, hopeless minority, in democracy or in anything, nobody gets absolute right or absolute freedom. Therefore, for Nagas to survive, we have to unite so that people will respect us, will hear our voices. You have come thus far, 75 years of establishing your Konyak Student Conference, now called Konyak Student Union. You had achieved wonders. You stood by all the difficulties, and you are able now. So, Konyaks, as being the largest district and the largest population among the Nagas, you are the one of the largest, and in the ENPO, you are the largest. Now you have to show the way, you have to lead. And in any revolution or social changes, it is the youth, it is the educated class of people. It is youth revolution that bring changes. I believe you, and you have done it earlier. You can do it in future also. I have hope in you. And Nagaland government also, and in my own capacity, individual capacity also, we are always with the youth and will always support your cause. And therefore, I am privileged to get this opportunity to address you. As in the beginning I said, the previous night I got a call from Delhi that I should meet Union Home Minister. So I talked, and we were given appointment at 9:30. We reached, we met some other people also. But then it was again extended to 10:30. So at 10:30 we went and we waited. But they could not complete their meeting. So requested me to stay back so that he can meet me the next day in the evening. I said, "Look, I'm coming back before Christmas." I give them date. That time we'll have discussion. So we went to his house and give him flower, and the detailed discussion we will take when I go back. And luckily, we got the flight from Delhi to Dibrugarh, and chopper brought us here. So God is kind, weather is good, and if I don't come, I feel I will be feeling very bad because the public, the student community may like to hear me, or it'll be another story that I had failed you. I don't want that. That's why, by the grace of God, I'm with you, and I'll be with you, and I'll support your cause to make the ENPO and led by the Konyaks. We will work together to build our vibrant society. Thank you and God bless. On behalf of the Konyak Students' Union, we would like to extend our heartfelt gratitude to Shri K. Konyam Konyak, Honorable Advisor, Treasuries and Accounts, Art and Culture, Government of Nagaland, and Shri Gabriel T. Wangshu, Honorable MLA, Government of Arunachal Pradesh, for the financial contribution you have extended towards the Platinum Jubilee. Now we shall give this time to the presentation committee. Nyih mei. Nyih mei. Thank you. Eng ngohnang puyang. Hüyangpoi sha mam mam she üjeng hapa me hipak yahlak jingne she yongnang. Compeers and Honorable Chief Minister Nagaland, and ladies and gentlemen, now I would like to take time to present some of the presentations to our entourage and invitees as well. So I would like to request to you that please stand on your feet wherever you are the moment I call your name and receive our token of presentations. Now, to start with, I call upon Shri Tungkem, Forest Ranger Mon, Engineer Chumai, General Electrical Department, Miss Angun, DFO Mon, Deputy CM, or the CMO, Deputy CMO, District Cultural Officer, Srimati Ngenai, Executive Officer, Miss Nyamok, EAC Headquarter, Srimati Suyan, District Industry, Gorkha Baptist Church Mon, Lauba, Deputy Commandant, VG. I repeat, these all are HODs. Shri Tungkem, Engineer Chumai, Miss Angun, Deputy CMO, District Cultural Officer, Srimati Ngenai, Miss Nyamok, EAC, Srimati Suyan, Gorkha Baptist Church Mon, Lauba, Deputy Commandant. And now we have an interest from AKM, so I request the AKM office bearers to please stand on your feet and receive our token of presentation. Next, we have Mopong Hong Kong Students Union. Tüophei me, Jehenao Andrew. Tüophei me, Nyahanao YM Songna. Tüophei me Reverend AM Pongba. AM Pongba. Tüophei me Estuary Project. Tüophei me Reverend E Yengfong Konyak. Tüophei me Tizit Area Students Union. Tapi Area Students Union, Phomching Area Students Union. Tizit Area Students Union, Tapi Area Students Union, Phomching Area Students Union. Tüophei me Aboi Area Students Union. Longchang Area Students Union, Tobo Area Students Union. Sa tenyih halan jam tongo yapoi teya phalak she ükhong te jai tamnang. Phushoi. Now we shall give this time to the History Project for Bu Hemwing. The History Project, a music endeavor founded by Sri Pangshing Konyak. They have performed in Hornbill and other state occasions and in the district, and even in other states and abroad. The song that they are going to sing is translated this way. Come, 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 all the leaders of all the youths, those who wish to build our future for better and brighter. Come, come, let's together brighten up the dark places around us. For what good is our life if we don't fulfill the God-given purpose for us? How regretful life would be if we don't start now when young. Teman Konyak jatnyuan. Ipong nyage. Teng lei ai chi, sümla men si mong o men yong kai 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 kai. Konyak chela yong kai kem ha kai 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 kai. Chai nyu chai ba yong ha kai yo kai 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 kai. Nyang ma wan tu pu cha wan da phai ma nang yong lei ai chi. Kai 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 kai. Kai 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 kai. Nang man cha to wang han ka. Kai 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 kai. Kai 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 kai. Ong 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 pu pang la me lak sema ji. Saki senyan ong pu mo thai ko ya wa. Ai yong wan ba ning to ye leng lei ai chi. Sümla men si mong mong men yong kai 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 kai. Konyak chela yong kai kem ha kai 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 kai. Chai nyu chai ba yong ha kai yo kai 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 kai. Nyang ma wan ji pu cha wan da phai ma nang yong lei ai chi. Kai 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 kai. Kai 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 kai. Ko man cha to wang han ka. Kai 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 kai. Kai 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 kai. Au au ma pu chin ba te ma cha nyu wa. Yung wan ba men yong heng eng lang sang fa na. Krista wang lang wang ai bai yang fai ma chi. Ma ja nya bong bong ang nang. Hayo, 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 hayo. Kai, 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 kai. Ju nyak chen la yong kai kai ma kai, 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 kai. Che nyu chai ba yong ha kai yo kai, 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 kai. Nyak ma wan te pu cha wan dao phai ma nang yong lei ai chi. Kai, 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 kai. Kai, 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 kai. Ju man cha to wang han ka. Kai, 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 kai. Kai yo, kai yo, kai yo, kai yo, kai yo, kai yo. Kai yo, kai yo, kai yo, kai yo, kai yo, kai yo. We take this time again for the presentation hour. As I announce, I request you to kindly stand on your feet. Muslim Union Mon. Hindu Union. I repeat, Muslim Union, and number 2, Hindu Union. We also request all the sister churches, if you are here today, we would like to request you to kindly stand up and receive this token. The sister churches in Mon Town, if you are here today. Jempu pangnyuha shinglak jingne ngao ja, Jubilee Feast. Moiman feast ja temta ngohnang, hatüo me toman phei, nüket hei hoishoplan prepare ne meng ngohnang, namnopulan-e, tüo reception counter me peiye moilan yah-e tailak jingne hatüo shinge tamnang. Hatüo moiman ngohnang, tüokhei moilan hatüo moiman yah yahlak jingne hatüo shinge tamnang. Kiman jun yate hall bitor te, hall bahar te ahi kena ase, Jubilee laga blessing, moikhan para feast ekta banai kena prepare kurina ase. Etu loi kena food pack tu loi kena jabole karne janai di ase. We have arranged a food pack for the Jubilee feast, so we request everyone to please partake as you go back, and we want you to receive that from the reception counter. Thank you. We will now move on to a much-awaited section of the program, a display of the cultural opulence of the Konyak Nagas with an array of performances by various area students' unions. First on stage is the Tobu Area Students' Union, who will be presenting a song, Kaham Manwai Lok, which is centered around the cultivation of the fields by peer groups. It ends with a hope that the fields they have begun plowing will give plentiful harvests. Hello, yelakpe china tamnang, teman phei Jubilee mo, tem ta ngohnang, hatüo yoppe jao yang phei me, teman yanwante ya ayanlak jingne hatüo shinge tamnang, kiman jun aise, Jubilee laga feast naam te, blessing ekta prepare kuri kena ase, etu moikhan etia Jubilee feast karne pray kura piche te, ja time te loi kena jabole karne etu janai di ase. Next, we have the Phomching Area Students Union with Yipching Lok. The Senga Chingnyu Men's Cultural Troupe, representing Phomching Area Students Union. The song they are performing is a love song. It was sung by a man to a woman. The men and women sang together while coming back from the fields or before they lay their head on the bed. The song also talks about how a man pines for his lover when he is away. pheiya she Next up, we have the Angphang Students' Union representing the Longchang area with a song titled Samshu Hem, centered around the lives of the women folk. At their request, I'll read out a short excerpt from the lyrics. Ünyu ju me samshu hahpu üju me-o, ünya ju me yengsawe yingpu üju me-o. Hanghe on me tep, kalon on me tep, hanghe küm me phei, küm toiloipu me phei, hanghe sheng me hen, wongloi sheng me hen, hanghe tik me jan, küm tik me jan, hanghe sheng me phei, kalon sheng me phei. Now I give the rest of the time to the participants. sam nei ha. Mi he ba i. Yang ku chan nei ha. Song ngu la nyu. Na ya mi duk. Pu ka nyu. Chi pong chi duk. Chi mo song lung ka. Kuk mo ung bu. Song lung ka a. Sa bu ka ka. Sang pung chi sai. Bu ka ka a. Chang ku ke u. Una ya na. Mu lu e tui. Yang ang ngan yu. Mi na ya na. Ya, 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 oh. Ya, oh. Ya, oh. Sapu hipak me teman phei, pajei Reverend E Yangphong Konyak ite, Jubilee mo jao yoplak jingne nyinge tamnang. Tao teman phei Kahwang te yoppu hipak yakenang. Üyin Kahwang, yasan yalipu üyin Kahwang. Jindok tepu jin Kahwang. Tenyih Konyak Student Union 1948 me ükong wange, kem me peipu wangpeng tenyit phei me nga ngoiye, Kahwang nange lamwoiye Konyak jat hei li jalone, shingeman-e ok shange peipu. Tüo jingne she Youngwanpa Kahwang nang te müktishiwa tamlak jingne, ünu nang te minyong ngam pai phalak jingne, ünu ngoikülakpa jin hei hipak me, shingeman-e mikem yaowe tailak jingne, nang mepu konjong manlam hüyange moiman yulak jingne she tenyih hatüo me Platinum Jubilee yong meiye nyoiye tampu jingne Kahwang nang te minyong phapu ei. Hüyange tenyih teman hatüo me jime tapu, nang kahtalan-e, nange moimanpu hanghipa haying, hatüopa Jubilee mo temyang ngohnang, nange jaowe tampha. Jesu Khrista nang shüpshe kaiye wange ngoiye temante hükepu moiman-e yelakpe yahkei-o she, Jesu Khrista nang min me wangdang Kahwang te phanne pha yopnangki tüolan üsheopa nang monge yo. Amen. Next, we have the Tizit Area Students Union with Pai Polok. Tizit Area Students Union lante Pai Polok jingne, hatüo hipak yahlak jingne pha tamnang. The significance of Lee Phat. It is observed yearly during the first week of August. Its main significance is that the ordinary village people usually clear a forest and field road before the post-harvest festival, and after they return and complete the clearance, just the next day after the community clearance, they mark a day as Lee Phat, also acknowledging the summer is away and has now entered to the season of harvest and a season of great joy. As they prepare, here is an announcement for all the VIPs and HODs. You are requested to kindly proceed to the VIP mess, not in the common mess. Indoor stadium, it's inside the indoor stadium. HODs lan VIP ütam pei ngoh ma, numan jingne she indoor stadium me nam no ngohnang, tüokhei numan Jubilee Feast jingne tüote onglak jingne shinge tamnang. Delegates pangnyu ate hatüo jaine tamnang, hanghepa taitam tong ngoiya pei, hatüolan perform ne menglak, üne-o tenyih-a Jubilee mo yong yonge, aoshinne hahyapoi yekümlak ne namnoyange ngohnang, shenyao nangki she, yengle nangki she, ao yengailak, üne-o, an me ngohpulan, delegates, ünyei ne chingshao mepu, area mepu peipulan, ao yeyanlak, noksa te jimkei, üne-o, nokshao me ngohpu khongkümpu noksa te hing jimkei. Üne-o, VIP lan ngaitüohpu te ütam me ngaipu officer lan. Hüyangpoi performance to ngohnang, hatüo khongkümpu sha perform ne menglak, üne-o Jubilee Feast ngohlak. Hatüo khongkümpu Jubilee Feast me omlak jingne pangnyu ate hatüo jaine tamnang. We now have the Tapi Area Students Union with Sapchu Langvan. This unique traditional warrior folk dance of Mon village, popularly called Yahoi Fat, was inclusively practiced from time immemorial. It is usually performed after a successful headhunting expedition. It signifies strategies of war and a superiority complex over its enemies. It begins with an oath of allegiance to His Highness Chongwang Chief Ang. The audience may kindly enjoy the show. Yu tang tei jong i o. O, ti wang tong nu kang ma yu yang tei jong i. Jong i o, yang tei jong i o. Ukang mayu yang jong. Oh, yo wang tong nu kang mayu yang tai. Amangu. O shangwang lai pha mai pu tu le. O yo wang lai pha mai pu tu le. O tangwang phan mai tanu let. O shangwang tang mai tanu let. O yo wang phan mai tanu let. O tangwang phan mai tanu let. O yo wang phan mai tanu let. O ti wang phan mai tanu let. Next, we have the Aboi Area Students Union. V Shang Sholaipu Hem. Hello. This is going to be a demonstration of war dance with song that was realistic and practiced during the headhunting period. In fact, they were considered as a warrior if they take the head of their enemy. They went for the battlefield fully prepared with their own dao, spear, bow and arrow, and with their own made gun called muzzle loading gun. After being set for a war, they perform a preliminary rituals calling for the nature to be fortunate to them, in which they wish for the enemy to meet with them to be head those who are disobedient and disrespectful to their parents and elders. They have formed a three groups, two groups heading forward battlefield, and one group, as senior elders, stay in one place on the way to look after the enemy coming and to wait for the return of their members from battlefield. Now they are on high alert on the way, and leaves in their mouth indicate silent and use only gestures to communicate between them so that the enemy could not locate them. Now they have spotted the enemy and they are on high alert and deciding who should take the kill. That's the last warning to shoot. After being killed and beheaded, they make a loud noise of victory celebrations. Hello, hello. Now they are planning to move backward and join with the senior leaders. Now they join with the senior elders and sing, in which it gives a signal to their enemy and his fellow mates that they have already killed. After reaching village with pride and honor, and they celebrate victory and sing scornfully over the beheaded enemy, in which it is pointed out and declared that this is it, the head we wanted by everyone. Second, second. In the last part, it is concluded that animal eats animal, yet by hyena. Bird eats bird, yet by eagle. Rat eats rat, yet by slender mongoose. Snake eats snake, yet by king cobra. This symbolizes that man kills a man, yet only by warrior. This is how the lives of forefathers were in the past. There was no bonding and friendship between us. Thank you. With this performance, we have come to the end of the cultural event of the 75th KSU Platinum Jubilee. On behalf of the Konyak Students' Union, we extend our deepest gratitude to all dignitaries, invitees, participants from far and wide, and the general public alike for joining us in this joyous occasion. Thank you, and all may proceed to the reception to receive the Jubilee Feast. Jam me ngohpu moilan te minyong phanang, yoi nok te yanne taishao te, hoisop ne kat temyange ngohnang reception desk me, tao ayape awo atailak jingne nan phengnang.